Mwone amalawa anzanga kwina kulikonse kumene muli. Ineyo Cliff Chinyama. Akuluakulu tasala ndi 43 days. 43 days kuti tipite kuzisankho. Mukutha kuzindikira mtundu wa Malawi mmene tazunzikira mulamuliro 5 years iyi. Lazarus Chakwera kumatiuza kuti 5 years iyi wakanika kupanga zinthu chifukwa cha nkhondo ya ku Ukraine. Wakanika kupanga zinthu chifukwa cha Cyclone Freddy. Wakanika kupanga zinthu ali chifukwa cha coronavirus nthawi mwankaloye kuyambirira. Are you serious? Kuna wale zomwe akulankhula Lazarus Chakwera ndi ma excuse onena kuti feti ngavi. Mutha kuona inuyo panopa. Chuma chomwe chapita ku chipani cha MCP pa 5 years yomwe akunena kuti kunali coronavirus, yomwe akunena kuti kunali nkhondo ku Ukraine, yomwe akunena kuti kunali Cyclone Freddy. Nsalu za chipani cha MCP zapanga secret pena paliponse. Ma t-shirt secret pena paliponse. Even Chakwera makayo wagula nyumba zosiyana maiko akunja. Timamuona amene oja akuvala chijakete, akuvala chiskumba kutenthe kuzizire. Manko buri akuvala mmendo mwaje mujamo Lazarus Chakwera. Timaziona zimene zozo zasintha pa nthawi yomwe akunena kunali Cyclone Freddy, kunali nkhondo ku Ukraine, kunali coronavirus mena nkayambe yodindo. Kodi mavuto anangoona ife amalawi akumudzi. Nkhondo ya ku Ukraine yangokhuza ife amalawi akumudzi. Sina mukhuze iyeyo bwanji chisanzo tikanaonera iyeyo. Koma nkhati iyeyo wasintha maminisi ochepa nthawi yochepa. Lero zonsezo akuyamba panopa kumabwera kumanka napanga mapropaganda ake kumatuma anyamata achina Richard Chimwendo Banda kumatukwana Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa cha ukalamba. Tifuna tikuze iweyo na chimutu Richard Chimwendo Banda, ukalamba ndi ndaliso chokera kwa Mulungu. Ukalamba ndi omwe umanena kuti munthu aunyadilire. Professor Arthur Peter Mutharika anamusunga Mulungu ndi zolinga. Andi iweyo zaka zimene zosunga fike chifukwa iwe ndiwe munthu wononga. Professor Arthur Peter Mutharika afika zaka zimene zijazo chifukwa cha ndaliso omwe Mulungu anamupasa pa zinthu zabwino zomwe Mulungu anamupasa iyeyo zomwe anachitiraso anthu ena m'dziko muno. Iweyo ndi amene sungafike zaka chani kodi 85. Tifuna tikuze Richard Chimwendo Banda. Andi Lazarus Chakwera usiyile mawu omanena kunena kuti iweyo umafuna kuti anthu okalamba azilemekezedwa m'dziko muno. Andi usiyile mawu omatulusa una kuti zimakukhuza Professor Arthur Peter Mutharika akamatani kodi akamatukwanidwa. Chifukwa Richard Chimwendo Banda akumatukwana Professor Arthur Peter Mutharika pa nsonkhano iwe uli palipo kodi Lazarus Chakwera uli pamenepo. Ndimene umakhalira. Anthu amademedwa iwe nkumadzudzula una kuti anthu sakuyenera umapangana ziwembu m'dziko muno chikhalireni anthu akutemedwa m'dziko muno iwe udakali pa mpando pamenepo ukupangapo chani? Sili kufuna president omankulankhula zinthu ndi pakamwa osapanga action ina iliyonse. MBC Radio 1 Radio 2 imadya misonkho ya Malawi akukhala pamene pajapo achina George Kasakula Ahafule Mvula ndi Mpeka Sambo nkumatukwana msogolero wakale opuma wa dziko lino amene amenena kupasidwa ulemu. Iweyo Lazarus Chakwera uli pa mpando pomwepo pomwe mphamvu imene wewe uli nayo nthawi yonena kuti utha kuthesa program imene chayo ukanakhala kuti iweyo umadana ndi kunyozedwa kwa ndani kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Tifuna tikutsimikizire yawo iweyo Chakwera ndiwe chisiru kwambiri. Munthu amene umangobwera kumalankhula zinthu zofuna kuwasangalatsa Malawi koma pa ground zero amene ndi amene wakukanika zaka zonse 5. Taona anthu amene azunzikira zaka 5 ndiyo kwamene ali kufuna mavuto achofuna iweyo anthu wachi. Anthu adya chiteze dziko munomo. Anthu agona ma filling station kusowa kwa ndalama. China chilichonse chopanga iweyo zero. Khani yacho kamayima m'misonkhano kumaloza misewu yomwe ili mulilongwe. Misewu yonena kuti inasayinidwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika ani ndalama zake zinapezeka kale. Andi chimene chacho ndi chithandizo cha ulere chochokera ku China Aid. Umafuna zinamiza ndani wakonza dziko la Jeliti, wakonza lilongwe yake ili.
ungatiuze zinthu zomwe unapita kukapempha mayiko akunja anthu mayiko akunja kukuthandiza zinthu zathandiza dziko lino ndi chiti chomwe wamanga iweyo pa ndalama zomwe unapempha mayiko akunja. Kodi ndalama zonsezo zomwe ukumagwirizana ndi Mumba amene wamusankha pano pokhala vice president yo amene amagwirizana ndi mwana ako Nick Chakwera ndikumatenga ndalama za Malawi misonkho ya Malawi mdziko muno nkumapita makagula mayiko akunja nyumba kumakasegula mafactory mayiko akunja. Lero ukupempha 5 years 5 years imene ukupempha iweyo wamva kuti ili nkhondo ku Ukraine yatha ani nkhondo yonga kaithese ku Ukraine ndiweyo. Usamabwere panopa Lazarus Chakwera kumanamiza Amalawi panopa anachangamuka, Amalawi panopa ndiwozindikira. Professor Arthur Peter Mutharika Mulungu wamusunga ni moyo kufika zaka 85 alili maonapo ife anthu ena afika zaka 120 adakali ndi mphamvu. Wina aliyense ali kudwala atha kutani kodi atha kudwala. Ola iwe kuti mmene iwe Lazarus Chakwera pamene po utha kudwala ndikukanikanso kutani kodi kumayenda sikusonyeza kunena kuti nzeru zakutani kodi zakuthera. Ngati Professor Peter Mutharika anamudalisa ndi nzeru zakalamuliro ka dziko lino nzeruzo ndi zake ndifo ye Mulunguso wamusunga nazo kufikira zaka 85 ndipo apitirira kumusunga olo kufika zaka 100 olo 100 ndi chakuti ndi Mulungu amene amapanga zimenezo. Malamori uzibwera pa ajeni pasanja kapena anthu awije nyina Richard Chiwendo Banda azilankhula manifesto amene wakhala kuwanamiza anthu aja kuti wakhala kukongola mimba za azimayi zijazo kufuna kutulukisa mtundu munomo dziko lino la Malawi dziko la umphawi kale kuti anthu aziberekana anthu amene asuwa zochita amene akhazikika pa umphawi azikamva mfundo lesi ngati zimene zijazo manifesto ofoira opusa ngati amene ajaona kuti uzikapereka ma 500,000 kwa ajeni kwa ana amene akufuna kuyamba kubadwa kuchokera pa 15 September kupita kusogolo. Ndalama uzitenga kuti ndalama zoti anthu wajese makolo awo anthu amene akufuna kuti azibereka anawo zikukanika dziko lino anthu muli njala mphamvu zokaberekera anawo Amalawi azitenga kuti mfundo zopusa kwambiri manifesto opusa kwambiri momwe uzikana upolisha manifesto yako ofoira aja mpamene nokuwatuma anthu ma social media kupereka ndalama kumene kuti azitukana Professor Arthur Peter Mutharika. Tifuna tikusimikizira iwe Lazarus Chakwera ndiwe chisiru kwambiri amene umayima pambali apo kumakhala ngati chinthu chokupanga siwe pomwe Amalawi akuzindikira kuna zinthu zonsezi gwero lake ndi ndani kodi ndiweyo amene umatuma anthu aja ndani kodi ndiweyo Lazarus Chakwera. Andiferi kamabwera panopa kumalankhula timalankhula ntchito zomwe iwe walephera noti kunena kuti kwakutchula health-wise yako. Health-wise ya Mulungu ya munthu amaziwa ni Mulungu. Andi tikamabwera panopa ndikumalankhula ndiye muzikhala ngati kuti ife tifuna tiyambe kunyoza mtsogoleri pomwe iye mtsogoleri ndiye sakupereka chitsanzo ndi amene ali pamwamba kumatuma anthu kuti azitemedwa m'dziko muno ndi amene ali pamwamba kumatuma anthu kuti azinyoza anthu achikulire m'dziko muno. Professor Arthur Peter Mutharika Mulungu anamudalisa andi Lazarus Chakwera iwe sungafike zaka 80 chakuti chifukwa unathawa ntchito ya Mulungu sungafike zaka 80 chakuti tifuna tikuze panopa. Ndi anthu amene Professor Arthur Peter Mutharika afika zaka 80 chakuti Mulungu anamudalisa ndipo zaka 85 izo wafika ndi cholinga chofuna kupulumutsa dziko lache litiro kodi lino ndipo dziko lino alipulumutsa ndipo akafukufuku ajawo akufukula kuna kuti DPP iwi inamotsogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika akunena zinthu zona sanalozere iwe bwanyi munthu amene umathamanga kumanga mapusha apo munsewu kapena kumazionesa khanga kuti ndiwe wamphamvu dziko samalamula ndi mphamvu aise tifuna tikusimikizire dziko salamula ndi mphamvu amalamula ndi nzeru. Amene yokumunena kuti kwatenga vice president akuna kuti ka Vilombiko Mumba uja anabana ndalama za njanje ujayo amene amapita kumagogoda mashopu amwenye mafactory amwenye kumapita kumankana abera wasinthapo chani dziko lino. Ndi Minister of Trade Katundu adakali chikwelereni palibe chine chilichonse chomwe wasintha iye pano ndi Vilombiko Mumba pati kamuyamikire wasintha chani dziko lino. Pa Minister of Trade tikanatha kuona pano pachimanga chili chotsika tikanatha kuona anthu services zakukula motsika tikanatha kuona ndithu anthu sopa kukula motsika koma zinthu zidakali pomwe paja pamene zipitabe kutsogolo mu Minister of Trade ajo ukuthandiza chani ku dziko muno. Zimenezo muziyanamiza anthu osatani kuti osazindikira
musiye Peter Mutharika. Mulungu anamudalisa amusiya amene paja ndi cholinga chofuna kuti apulumuse dziko lake lino ndipo dziko lino alipulumusa ndipo 5 years yaje amaliza Professor Arthur Peter Mutharika osati ma propaganda zomwe mukulankhula ino. Peter Mutharika khala ndi wokalamba khala ndi otani munayambira kunena kuti Peter Mutharika ndi wokalamba amalawi sakumva akafukufuku ndi amene akubwera kumana kuti Professor Arthur Peter Mutharika wokalamba imwe